kammal ka thangahnate kong sim nuam hi. Inah Philippi a lian 4 a neu 4 paninah 7na hong sim ning. Topa thu sungah lungdam tawntung un, ka hong cihsa bangin tu-in zong lungdam un, ka hong ci kik hi. Mi khempeuh tungah na dik un, Topa hong pai baihta ding hi. Thu khat peuhpeuh ah lunghimawh lua kei unla, kisapna bangbang uh lungdamna tawh Pasian kiangah na ngen un. Mihingte in a lungsim nopna in, mihingte in a theihtel zawh loh Pasian hong piak lungsim nopna in Khrih Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi. Note hong lungnuamsak ding hi. Inah hih Lai Siangtho ka sim cianginah tha ngah mahmah ing. Inah khatna a neu 4na ah i sim cianginah, hih themcik khat gen suk kik leng, Topa thu sungah lungdam tawntung un ci hi. Inah Topa thu sungah lungdamna pen thupi ka sa a, inah hih Paul laikhak hin zong, hih Philippi khuate na khakna hi hi. Topa thu sungah lungdamna inah manpha hi cih lungdamna a gen nuam hi. Nihna ah hih, mi khempeuh tungah na dik un, Topa hong pai baihta ding hi. Khuahunte khawng i et cianginah a tuamtuam, na lamdang tuamtuam khawng hong om inah, in leitung thu le la tuamtuam om inah, khat le khat i ki-it ding thupi sa ing. Topa hong pai ding pen nai kha ding hi. Bang hun pai ding cih pen en i theih loh hanginah, Lai Siangtho inah Topa Jesu mahmah in zong hong pai kik ding hi cih gen ahih maninah Topa hong pai kik ding hi cih hong phawksak kik hi. Inah, gukna ah thu khat peuhpeuh lunghimawh lua kei unla ci. Leitung mi i hih maninah nisimin sep le bawl tuamtuam tawh ahi zonginah, tua ciang vai haksa tuamtuam om thei a, tuate a kilunghimawh thei hi. Mihing i hih maninah tua bang i hih cianginah, Pasian kiangah ko ding hi hang. Mi tungah i ko hanginah bangmah lungnopna om tuan lo hi. Inah sangkahte zong na kisapna, na kitangsapna, pilna na deih vua leh, lungdamna tawh Pasian kiangah, Topa aw, pilna hong pia in cinah laisimin hahkat leng Pasian inah hong pia ding hi. Inah nasem silbawl sumzongte zong tua dan mah inah i sep i bawlnate Topa tungah lungdam ko peuh leng i khasumte zong hong khang lel ding hi. Inah Pasian in hih theih lo khat zong nei lo hi cinah, gen nuam ing. A sagihna ah mite in a theihtel zawh loh Pasian hong piak lungsim nopna in Khrih Jesu tawh na kipawlna uh hang note tungah note hong lungnopsak ding hi ci. Inah eite inah i theihtel zawh loh sum le pai, neih le lamte hi peuhmah lo in lungnopna inah Pasian inah hong piak Khrih Jesu tawh i kipawlna hanginah Jesu sang, gumpa le honpa in sang hi leng leitungah lungnopna om a, amah tawh haksatna nopnate tonkhawm peuh leng lungnopna om hi cih gen nuam ing. Leitung bek hi lo inah vantung nangawnah hong tonpih ding Jesu hi, Pasian hong piak Jesu hi cih a gen nuam hi. Inah, tangthu khat hong gen nuam ing. Lungnopna i cih pen thupi a, lungnopna koi om hiam cih themcilik khat gen nuam ing, tangthu. Hun khat lai inah, pawlpi khatah khangno pastor pa tawh, hih khangnote 50, 60 tak kikhawm inah a om laitak uh inah hun kipat ma deuh inah pastor, youth pastor pa inah bang ci hiam cih leh, khualnopna khat bawl nuam ahih maninah mutpuak khat tek hong hawm hi ci, khala kibang. A mutpuak khat tek hong hawm inah, na mutpuak tung vuah na min tek uh na na at un ci. Inah tua bangmah inah amau zong a min ciat at inah tua pan inah a mutpuakte uh la inah khawm kik inah khan sung khatah va koih hi ci. Tua khit ciangah khan sung khatah va koih inah tua leh a siapa inah naupangte hi a kikhawm khangnote kiangah tua mutpuakte tunah no a ciat na min omna ciat va la kik unla, ken yah nai hun a cin ciang inah bel khat hong tum ding hing ci. Minit 5 sung hun pia inah tua leh amau zong pai ngeingai, kidelh ngeingai, kisawn tuk ci mai ni maw, hi ziaizua beng hong ziaizua va amau a tek va kituh kei inah. Tua leh a nai minit 5 cing tai cia pastor pa inah khangno pa, siapa uh inah bel tum inah hong pusuak ngeingai uh hi ci. Na mu hiam ci a dot leh kuamah inah amau min ciat mu lo hi, mutpuak tungah. Tua leh khatvei va pai kik lai unla, na muh bangbang uh va tawm unla, tua pen, tua tungah min om pen a neite va pia kik un ci hi. Tua leh amau zong va lut kik in ah, minit 3 khawng, minit 2 khawng in ah hong man ziau uh hi ci. Tua leh pastor pa in ah, tua dan mah hi, tuna na zon uh mutpuak tawh kibang hi, lungnopna i cih pen gamlapi a om lo, mun dang a om lo in ah mi tungah mate om hi, ci-in a gen hi. Na zon uh mutpuak tawh lungdamna i cih pen, gentehna bang, mi khat en piang maw khat bang ken lungdamsak leng tua i piak, amah zong lungdam in ah, amah sang ei kilungdam zaw hi. Gentehna bang huh vat ci pak ni, neih le lam, sum le pai khat tawh gentehna a haksat mahmah laitak in ah va huh in hi leng ei zong kilungdam in, amah zong lungdam in ah, a hang ei i huh kilungdam hi cih tua dan mah in ah gen hi. Lungdamna leitungah mite in ah lungnopna zong in i na khat hang in ah, lungnopna taktak pen tua dan, koi dan na gen, tua ka cih dan maw hi cih hi in ah. Tua bang mah in ah Pasian in ah hong piak Tapa Jesu pen i san a i hih leh ei zong hampha, Pasian zong lungdam. I pianthak a leh ei i pianthakna Gumpa Jesu i sanna hang in ah Luka Lai Siangtho sungah a gen bang in ah tapa taimang tangthu sungah vantungah i pianthak ni in ah vantung mite le Pasian in ah celebrate mite hi, pawi na kham uh in ah tua dan a na lungdam uh hi cih tua a gen nuam hi hang. I genna sunsun Topa'n thupha hong piaksak ta hen.